Usmażenie cukinii, placki z cukinii z mięską wyglądają tak, w taki sposób. Zaraz Wam pokażę, jak ja ich robię, żeby Wy pobaczyły, jak ja ich zaczynаю robić. Można troszeczkę jeszcze olejem spryskać. Wkładamy w taki sposób. Najpierw placki, a później wkładamy mięsko mielone, surowe, przyprawione z cebulką, sól, pieprz i tyle. I wtedy lewa, prawa strona i gotowo. I wychodzą nam takie placuszki. Smacznego!